Nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi yaje guha umubonano warasanzwe ahagararira ibanki ya Afrika ijeje gutera imbere Yembirine Pascal aho yaramaze kiringo c'imyaka 4 aserukira iyo banki hano mu gihugu cy'u Burundi akaba rero yaraje gusezeranya kwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi mu gihe arangije ico kiringo cyo guhagararira iyo banki ya Afrika ije gutera imbere mu gihugu cyacu Burundi. Muri uwo mubonano rero kabaye akaryo keza kuri izo ndongozi zibiri, ubwa mbere ko kugaruka ku vyarangutse ku vyakozwe vyaranguwe n'iyo banki ya Afrika ije gutera imbere mu gihugu cyacu Burundi muri ico kiringo c'imyaka 4 yaramaze ayiserukira muri kino gihugu cyacu Burundi. Akaba yagarutse ku bikorwa bikomakomeye bihambaye vyaranguwe mu bisata bitandukanye nk'uko mubizi iyo banki ya Afrika ije gutera imbere isanzwe ishikira igihugu cyacu c'u Burundi mu bikorwa vy'inyubako cyane cyane inyubako haba mu nyubako z'amabarabara haba mu nyubako rusangi izi kwiyunguruza zifasha abantu kwiyunguruza haba mu vyo umuyaga nkuba. Rero ahanini bagarutse rero ku vyo baranguye nko mu gisata c'umuyaga nkuba ku vyo bashe gukora haba ku ngomero za Jiji Murembwe haba kuri haba ukuimbura umuyaga nkuba haba kuwutwara transport eka mbere haba no kuwushikiriza abategerezwa kuwukoresha. Ni igikorwa gikomeye cyane kuko cyatwaye n'uburyo bwinshi cyafashe n'umwanya ariko bakengurutse aho kigeze. Bagarutse kandi no ku gikorwa cy'inyubako iyo banki ya Afrika isanzwe iherekeza mu Burundi mu iterambere yarashigiye igikorwa cy'inyubako haba mu mabarabara haba no mu ico c'umuyaga nkuba aho mbere cyane cyane bagarutse ku bikorwa ivyamaze kuranguka hamwe n'ibindi bikiriko biraranguka cyane cyane nko byamaze kuranguka nico gisata c'umuyaga nkuba hariho n'ibindi bikibandanya hakaba kandi n'igisata cyo gutwara abantu n'ibintu amabarabara ibarabara RN3 aho hari igipande kimaze gukorwa hakaba n'ikindi bikibandanya ibarabara rya igipande ca Rumonge Gitaza hari igipande kimaze gukorwa hakaba n'ikindi gipande kiro kirabandanya hakaba n'ikindi kizofata ko hasubira kubanza kuba ibikorwa ivyigwa kugira ngo iryo barabara risanzwe rihanamiwe n'ikiyaga Tanganyika bishobora gutunganywa neza kugira ngo bazobake inyubako ingirakamaro izogira akamaro igihugu ikaramba bivanye naho izubakwa. Banavuze kandi no mu vyo baranguye haba mu vyo imibano cyane cyane mu gufasha impunzi zavuye mu gicacu kibanye ziza mu Burundi mu Gatumba eka n'ibindi baranguye bitari bike mu vyo asize biriko birarangurwa navyo nyene nibiri muri ivyo bisata nyene. Murazi neza nko mu bisata cyo gutwara abantu n'ibintu murazi yuko ari kivuko ca Bujumbura gisanzwe kiriko kirubakwa kandi kaba kiriko kirafashwa n'iyo banki ya Afrika ijejwe iterambere. Riko kandi ni barabara ry'indarayi muzi ibikorwa bigomba bitangure vuba kuko ibikorwa by'ibanze biramaze gukorwa ikaba ari igikorwa gikomeye kigomba kije mu ngiro kandi gifashe mu mugongo n'iyo banki ya Afrika ijejwe iterambere.
yagarutse no ku gisata c'uburimyi aho bafasha mu itunganywa ry'imyonga barimamo muzi yuko ifasha abarundi benshi mu gihe cici mu gihe kuko naho barima hegereye amazi mageze bigafasha batunganya kugira ngo bashobore kuvomera maze bimbure mu gihe cici. Ntibagiye no kugaruka rero kuvyo yagiye ashikirije cyo kwita muri kazoza imigambi agiye abona kwiriko irategurwa kandi zoza ifasha igihugu cyacu Burundi akaba hano ari imigambi igaruka muri ivyo bisata nyene twavuze ngaho akora imigambi izoguma ibandanya inoganzo. Rero inyuma yo gushikiriza ivyo yashoboye kurangura muri ico c'imyaka 4 yakengurutse cyane arakenguruka uko yabonye Burundi arakenguruka cyane ko ivyo vyose babishitse ko kubera gukorana neza kwagati z'inzego niyo banki yakengurukiye cyane ku umushikiranganji wa mbere amukengurukira ko bakoranye neza kuva kiri umushikiranganji w'ega ca leta eka nashikiye ngaha ko atashimye atahangenashije gutanga ko bakorana basenyera ku mugozi umwe haba mu ntumbero haba mbere no mu ja hamwe mu gihe harakagoranye maze akaza kagatorerwa umuti hakiri kare. Akaba yakengurutse avuga ati mvuye hano mu gice cy'u Burundi ngiye kubandanya ibikorwa nk'ibi mu gihugu ca Togo ati rero nkaba ngiye nizeye ko nzogaruka mu Burundi sinzogaruka nk'uwuje aza nk'uhagarariye ibanki ya Afrika y'iterambere atari ko nzoza nk'uwuza kuramutsa Burundi ko ari vyiza nabo bonyemwo haba ku Barundi haba ku ndongozi. Akaba yagumye akenguruka ashimira ko gufashanya anemanga ko mu bazomukora mu ngata azobaha icegeranyo ciza kugira ngo uwuje maze abananize kwisemo yaragezeko. Nyakwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi rero yakengurutse arakenguruka ugufashanya kuri hagati y'u Burundi ni banki ya Afrika ijije iterambere aho mbere yavuze yuko banki ya Afrika ijije iterambere mu cyacu Burundi yoba ari igisata kigira kabiri mu bisata bisanzwe bishikira Burundi mu iterambere. Ati rero mwadukoreye bikora inka kandi tuzobandanya dukorana cyane mudufashe habaho mugiye mbere haba nabo bazobakora mu ngata kugira ngo bazoze babandaniza aho mwari mugeze tukazobana dukorana ku neza yacu ku neza y'iyo banki no ku neza y'abarundi kuko vyose ari gusenyera ku mugozi umwe. Barangije rero umubonano bahanahana utuganuke kugira ngo umwe wese aze yibuke uwundi ico bashe gukorana haba hano mu gihugu cacu Burundi haba mu vyo bajejwe eka mbere kugira ngo kabe n'akaryo keza kumwe wese azoja aribuka aho yaciye n'ivyo yabayemo kandi vyiza bigume mubera icibutso. Murakoze.